Bye. ជំរាបសួរសួស្តីប្រិយមិត្តទាំងឡាយទៅជាទាំងឆ្ងាយតែថ្មីទាំងចាស់អេមមានថ្ងៃនេះវិលមកម្ដងទៀតហើយអេមមីនឹងមកសម្រាយរឿងកូរ៉េបែបខ្មែរជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាព្រោះតែអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏មើលរឿងបែបខ្មែរដែរណោះហើយមុននឹងចូលទៅកាន់សាច់រឿងផងដែរអេមមីណាចង់ប្រាប់រឿងមួយដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងទទួលបានការបញ្ចុះតម្លៃពីដែលទិញសម្លៀកបំពាក់នៅហាងសេនដូដោយគ្រាន់តែអ្នកទាំងអស់គ្នាដោនឡូតចូលឈ
ខ្ញុំអាចរកលុយបានប្រមាណទៅក្នុងនាមជា influencer CEO ក៏បានតបវិញថានាងខ្លាចជា influencer នោះដើម្បីតែរកលុយទេបើគិត
chăng á cứ chừng yết pê dây pru ơi á cứ miên chran chnih tới tiệt kê nhai chăng ruoi hái cơ ban nom a rê mà căn cái một đai nơi tí ni á cơ chi crom hon robas kê đai nơi nưng á cứ chi cái make up hay CEO cơ ban ới khnia kê á make up free free tới a rê tới hay ni cứ chi mọ mọ robas a rê bọt tới ban top tai mọ hay nưng sạc ruoi rọl hay miên ấy khụt mà bạp đai anh ta hay CEO nưng cơ ban nhai tha nê rê đai cơ pọt tới tai khluon đai nưa cứ chi influencer đai miên follower chumnu 10k ta ca na đai jeung ban follower đó kê kê hay nưng miên kê sponsor ao ấy ruoi hay á cơ crom tới thọt phọ ai kê chăng tới CEO tham tang bạch tiệt tha đa na ឲ្យតែ បាន follower ដល់ KK ហើយគឺឲ្យពួកគេទទួលបាន sponsor ជាច្រើន ដែលដូរមកវិញគ្រាន់តែ hashtag កន្លែង sponsor អីចឹងណាអ្នកខ្លះទៀតវិញក៏ត្រូវខាង sponsor ហ្នឹងមកអង្វរក៏ឲ្យជួយប្រើប្រាស់របស់គេទៀតផង បាទដឹងអញ្ចឹងទៅគឺបានន័យថា វិស័យ influencer នៅកូរ៉េពិតជាដើរខ្លាំងមែនតែន គេឲ្យតម្លៃទៅលើ influencer ខ្លាំងហ្មងណា ជាបន្តមកទៀតមក CEO ក៏បាននាំ Ari ឲ្យមកលោសម្លៀកបំពាក់ គេបានប្រាប់ទៀតថា តើកាលណាដែលយើងល្បីហើយ ពេលដែលយើងប្រើអីមួយ យើងស្លៀកពាក់អីមួយ ដឹងតែមានអ្នក comment សួរវៃ ថាតែនៅណារកនៅណាបាន មិនចាំបាច់មាន follower ដល់ 100k ឡើងអីទេតែក្រោម 100k follower ហ្នឹងក៏មានអ្នកចាប់អារម្មណ៍ដែរ បើចំពោះមាន hay វិញមិនបាច់និយាយទេ មួយឆ្នាំមួយឆ្នាំ គឺអាចរកលុយបានដល់តែ 5 កោតវ៉នឯណោះ យើងគិតជាដុល្លារទៅប្រហែលជា 4 លានដុល្លារ បើឆេហ៊ីអានេះវិញ នាងកើតនៅក្នុងតកោអ្នកមានស្រាប់ ហើយនាងក៏មាន follower ចំនួន 320k follower ទៀត នាងក៏អាចរកលុយបានប្រហែលនឹងមាន hay ដែរ ប៉ុន្តែនាងទទួលបានការគោរពកោតខ្លាចជាងមាន hay ដោយសារតែនាងជា influencer ល្បីផង ជាកូនអ្នកមានផង អីចឹង អារីអានេះចេះតែស្ដាប់ប្រាហើយលោកក៏អើប្រាងចឹងទៅ ហើយកំណត់ឆ្នៃម៉ូតរបស់នាងពិតជាប្លែកមែនតែន នាងចេះយករ៉ូបណាមកស្លៀកពាក់ជាមួយនឹងអាវណាឲ្យមើលទៅឃើញស្អាតឃើញសមអីចឹងណា ស្លៀកចេញមកគឺឃើញខុសពីគេ ប៉ុន្តែមានលក្ខណៈ fashion CEO ក៏បានប្រាប់អារីទៀតថា ត្រង់ follower របស់ប៉ុនអារីហ្នឹងអាចយកសម្លៀកបំពាក់ហ្នឹង free free បានទេ ពាក់រួយហើយក៏យកមកសងគេវិញផង រួយហើយគេសុំសួរសំណួរថ្មីមួយ ក្រៅពីការរកលុយបាន តើនាងគិតថាពិភពលោកនឹង treat នាងយ៉ាងម៉េចដែរ ពេលដែលនាងឡើងដល់ទីខ្ពស់ គេសួរហ្នឹងគឺសួរឯកិននឹងឯង ហើយសាច់រឿងក៏បានកាត់មកក្លឹបមកកន្លែងនេះវិញ ដែលក្លឹបនេះមានឈ្មោះថា Aragon យើងបានឃើញជន់ខ្ជុងហើយនឹងតែជន់បានមកផឹកនៅទីនេះជជែកគ្នាលេង ជន់ខ្ជុងគឺមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយចិត្តណាស់ដែលឲ្យអារីប្តឹងគេអញ្ចឹងនោះ ព្រោះអីគេគិតថាទំនាក់ទំនងគឺអាចចាប់ផ្ដើមចេញពីអញ្ចឹងបានលោកបានបន្តែទៀតមកពួកគេក៏បានឃើញប្តីមានហេចូលមកកាន់ទីនេះ ហើយចំពោះបារម្ភម្នាក់ទៀតនេះវិញគេគឺជាម្ចាស់ក្លឹបនេះតតែម្ដងពេលហ្នឹងប្តីមានហេក៏បានប្រាប់ថា គេបានសេរីស្រងសាច់សួរសួរល្អៗក្រេតអេហ្នឹងយកមកប្រគេនលោកបងអ្នកមានទាំងពីរនាក់តែជន់ខ្ជុងគេអត់ចូលចិត្តអញ្ចឹងទេ ហើយគេក៏បាននិយាយត្រង់ថា ខ្ញុំអត់មានអារម្មណ៍ថាមានផាសុកភាពទេបើសិនជាខ្ញុំអត់សប្បាយហើយ ខ្ញុំអត់នៅទៀតទេនិយាយអញ្ចឹងហើយគេក៏បានដើរចេញទៅមុនបាត់ទៅ ហើយពេលដែលគេដើរចេញមកហ្នឹងមានស្រីស្រីតាមមើលគេឡើងលាន់ សូម្បីតែប្រុសៗក៏តាមមើលដែរបើសង្ហាមម្លឹងម្លឹងនោះ ចំណែកឯអារីអានេះវិញបានឡើងជិះរថភ្លើងត្រឡប់មកផ្ទះរបស់នាងវិញ នៅតាមផ្លូវនាងក៏បានគិតទៅកាន់សំណួរដែលCEO បានសួរមកនាងមុនហ្នឹង យើងក៏មិនបានដឹងពីការគិតរបស់អារីដែរ គ្រាន់តែថាពេលនេះអារីបានយកព្រមទទួលសំណើរបស់ sponsor ហ្នឹងឯង admin បង្ហាញពីភាពស៊ីវិល័យរបស់ទីក្រុងសេអ៊ូលជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាទស្សនាបន្តិចចុះ កុំឲ្យថាបានមើលតែតារាតារាមិនបានមើលទីក្រុងអីចឹងណា ហើយទាំងអស់គ្នាមើលតែអន្តិចចឹងបានហើយឥឡូវនេះយើងចូលមកសាច់រឿងរបស់យើងវិញ ដោយសាច់រឿងបានកាត់មកនៅថ្ងៃបន្ទាប់ យើងបានឃើញមានហេតុធ្វើដំណើរមកកាន់ក្រុមហ៊ុនប្រឹក្សា ហើយគ្រាន់តែចូលមកដល់បន្ទប់ប្រជុំ ហើយបានឃើញអារីនៅនឹងដែរ នាងអត់ចង់និយាយអីច្រើនទេ នាងក៏បានដើរត្រឡប់ទៅវិញ CEO ឯណេះក៏បានរត់តាមយ៉ាងលឿន ម្ល៉េះហើយមានហេតុក៏បានប្រាប់ថា បើខ្ញុំដឹងថាអារីនៅនឹង ខ្ញុំអត់មកទេ ប៊ីនីម៉ាមកបំផ្លាញរូបភាពខ្ញុំប៉ុណ្ណឹងហើយនឹងមិនតន់គ្រប់គ្រាន់ទៀតមែន ខ្ញុំបានសុំឲ្យលោកជួយមិនមែនឲ្យលោកយកអារីមកអញ្ចឹងទេ CEO ក៏បានប្រាប់វិញគេថាគេយកបេសធីថ្មីហ្នឹងគឺដើម្បីមកជំនួសកន្លែងរបស់ប៊ីនីម៉ាម ហើយម្នាក់នោះគឺជាអារីនឹងឯងគឺជាបេសហ្វ្រេនមកពីវិទ្យាល័យមកហ្នឹងគឺចង់ពេលមកតែម្ដង ទោះបីជាអញ្ចឹងក៏ដោយក៏មានហេតុនៅតែមិនចូលចិត្តទេហើយណាមួយលេវែលនេះនិងលេវែលរបស់អារីហ្នឹងក៏ខុសគ្នាទៀត CEO ក៏បានបង្ហាញ IG របស់អារីទៅឲ្យមានហេតុមើលរួចហើយក៏បាននិយាយថានេះគឺជាភស្តុតាងបញ្ជាក់ច្បាស់ណាស់ថាអារីពិតជាមានសមត្ថភាព ដោយពេលនេះចំនួន follower របស់នាងឡើងដល់1ខែបានទៅហើយតែមកប្រព្រឹត្តផ្នែកសង្ឃើញអញ្ចឹងទៅមានហេតុដូចរឿងសប្រាយដែរហ្នឹងព្រោះអីឡើងលឿនជាងការដែលនាងលេង IG ត្បូងត្បូងទៀត កំណត់របស់ CEO គឺចង់យកអារីហ្នឹងមកឲ្យធ្វើជាបេសហ្វ្រេនថ្មីរបស់មានហេដើម្បីបង្វែរការចាប់អារម្មណ៍ដែលមានហេហ្នឹងមានចំនួនជាមួយនឹងប៊ីនីម៉ាមនោះនិយាយទៅគឺត្រូវតែ ហើយអារីហ្នឹងក៏ជាមនុស្សដែលអាចទាក់ទាញការចាប់អារម្មណ៍ពីមហាជនបានស្របពេលគ្នានឹងដែរអារីក៏បានដើរចេញមកនិយាយថាខ្ញុំក៏មិនពេញចិត្តប៉ុន្មានដែរពេលដែលបានដឹងថាម្នាក់នោះគឺជាមានហេអីនោះតែបើសិនជាពួកយើងទាំងពីរនេះអាចទទួលបានផលចំណេញអ្វីមួយពួកយើងក៏សាកល្បងទៅវាគឺជាជំនួយមិនអញ្ចឹងឯងលើអញ្ចឹងហើយមានហេហ្នឹងក៏បានយកព្រមទាំងបង្ខំចិត្តទៅលុះនៅថ្ងៃបន្តមកទៀតមកមានហេហ្នឹងមានកម្មវិធីនៅក្នុងផ
គឺដើម្បីតែចូលរួមនៅក្នុងការវិធីឆាដែលធីរបស់ស៊ីយុនដែលការវិធីមួយនោះគឺតារាតារាអាចយករបស់របរខ្លួនឯងមកដាក់តាំងលក់នៅក្នុងតម្លៃថោកថោកខ្លាំងមែនទែនឥឡូវយើងនាំគ្នាមកមើលអារីយ៉ាណែវិញនាងដើរមើលនេះមនុស្សបានបន្តិចមកស៊ីយុនក៏បានមកនិយាយជាមួយនាងបានសួរថាអ្នកទាំងពីរត្រូវគ្នាវិញហើយមែនឃើញអញ្ចឹងទៅខ្ញុំចង់រំលឹកថាមានការវិធីឆាដែលធីនៅសប្តាហ៍នេះខ្ញុំប្រាប់នឹងខ្លាយតែអ្នកទាំងអស់គ្នាភ្
nga cứ để xa tại trong chụp Ari mà là hai bởi lý của ban phẻ vinh cứ Ari miên sân anh mình màu tình đi bàn nhưng đã tại ai cả xa tay bởi nó lưu chân hào giác chung chung kê lặng ớt sẵn không món á không sẵn mọi tăng bình nà bình ấy trong này ai Ari ở nè vinh nhưng được vô tay mà châu đông nó không cảm vị thị ở nè bê đà niên ban châu mà đó là khơi miên mà nụ mà nịa đa chanh mà vinh lặng chả này nâng đòn chân tớ đưa hiện ớt vô đây nâng á đây xa tầm bình hế ban phẻ niên thang ai niên mong mong phẻ mau xâm nàng là ớt đây bê nâng Ari của ban chụp nê chung lần xì dôn niên của ban prap xì dôn tam tà nà tà nông chân tớ rồi hãy của ban xua thà ta niên á mà dư bênh mến xì dôn á có chất ban á tiên admin sẵn không thà xì dôn á chật là ớt bật bật tờ cho mến mến chỉ ca sập này anh chân á bụi ấy rương cờ rế chân tạp bạo dương bê đẩy dương khơi xmửa chật là ớt chân á bọn ta thiệt bất cửa lùi khăn ông chân hào ấy cứ miên tờ dương rong chà mưa to tờ tiết nó đào xì dôn ban chui xì rầy sẵn ai Ari nước ban ma cả lại anh đây đòn chân hào ấy bê friend Ari nước có ban nhọc đai nhọc chân điệp trăm cả lại nơi tì ni rì ai Ari vinh công bông tay cả lấy mưa tờ can chung vinh khuôn niên chà bảo đám thà nơi tì ni cứ sốt tài chưa là bỏ brand brand đó bên nghĩa mà là bỏ khuôn anh với nhá sốt tài chưa là bỏ thu thay hay không biết brand không biết mạng gì hào ấy tì chân chân ấy mẹ rõm thật ở hiển không ai kê đây hỏi bàn bàn tạch máu không là bỏ mình hết nó có ban cho một số ai đi thà cái mau thử ấy nâng mau đầy dương phép ai ấy mau mong phèm nâng á mình bên ai ai mà thơ phương chân đây cứ dương á chẳng ai mà sống ăn ta ai nhớ ở xong nơi tì ni hê phụ kê bỏ mà nẹ nâng á bếp chơi ai chỉ khăn bê đã bán khơi là bỏ ai đi nô bao giờ đang ở nè vĩnh có ban đầy thà nơi tì ni hát kê lụa tay là bỏ brand đi xa nhé Evan là bỏ niếng á thơ mà nữ nâng ấy còn tay phim nâng đáy xì dôn của bàn bà cây liêng tha ai tay là bò to luôn á cứ ai dùng mà đại ban tiếng á ban lừng chân hao ấy chê hi của bàn xong mày xì dôn á công tại áo bơi chung là về pon pon ari nâng ấy pru ấy á vì on clashy hay mới tới việc của ai mà clang á xì dôn của bàn phép on slay với nhà chôm giấy tay của bàn đang bàn này ari à nè với nhá lăng keng về cha ở hao ấy nhưng mà trong to và với chân lao ấy liêng của bàn đẹp trong là bò tăng bò má nó đã cho tới không cả bộ với tiếng á rồi hao nên của bàn xong tôi xì dôn là bàn mà bằng co bằng hà này thì ni và to máu nên của bàn ô của bộ vali nó đã trên tay tay mà đong đai cầm lòng pen nâng á nhưng bất chợt không kê phong không kê phong mệt tên hai chẳng rai ấy đào tờ ban bàn tết có cặp bộ chương đua nơi cả đám pleasure tiên tham tờ ban chơi bàn kha trên mặt hàng kha tiệt phong hơi anh chẳng hao nhé mui mình check form mà chơi lực ấy tế sau trận nom khnết vừa chơi bàn khơi ok chắc có bàn tụ ấy pro sẵn hà chân chung á chỉ nè mà chơi đưa được bài ari của bàn đây tê vợ bọn pe ao so ban mà chơi đẳng toàn pe tay mà đong bom bàn chụp khnết nơi po pleasure tế có bàn chụp khnết nơi tin đi đây hai tờ tập hiệp mui ní á mình ban thua ai để đã buồn đua nên sợ bài chật lao ý bộ kê ban nom khnết cho mà cất khnết bộ kê than nè miên là bay đôi chỉ chôn chung á mà score Ari ban nhà đôi mà đấy bộ kê là bay và pan đăng đài mân tặng đài ban chụp toa chụp một đường chôn chung nằm mà đong phong à bị mưa nghe kế à lần nó chập đam mà chân án kê mà đong à hai và toa bị nổi tiếng máu pe đài Ari hay là bè friend là bọn niên ban giờ ivan mà đào hàng cào hói chôn chung á ban ai từ con la là bộ kê nó mà chui bao chun Ari từ đầu tập theo vinh tiên miên là đóm tha lao đồng phơi chụp nổi Ari mỏng á hai và toa mà tiết dương ban khơi che hí có bọn ta chụp để số chôn chung mấy bạn bong score mà nổi đôi chỉ Ari nằng chẳng hai bong á score khi ta là bia mệt bộ bong á score khi này du bộ pan này chôn chung á thưa chưa mà lư sầm nổi nâng đưa hai cặp bàn xua bên thà nhám xẻ ớt hai khả nạ pê nâng kê cặp bàn cả lệ khuyên xì dôn kê cặp bàn hàng ấy xì dôn á cho mọi người chụp mấy khi nạ đai mau bàn xì dôn mà đó chê hi nâng cặp bàn tù bật bong thay tay mà đồn niệm bàn phẹp thà chôn chôn nâng á chọn tẹt tông khi nạ chụp mừng Ari miệng đăng ấy đài ớt xì dôn này nế bàn trăm tay xùm lắng một chôn chôn tay bằng nó dương cả lệ tâm mơ Ari à nế với nhưng cặp bông tay ảnh quý kê tay mà này ai niệm bàn kê thà bỏ đó nẹ miệng đôi chỉ chôn chôn nâng á đôi chỉ tam niêng chọp đo lại ta kê á chọn bàn ấy bị niêng tớ hai niêng ấy miệng ấy ấy kê tớ rồi hai niêng cọc chơi kê chơi làm tỏ tờ tiết nhưng cặp bàn bạc ai chi lên vinh bê đã bạc mau đang á lăng surprise khôn ai mình tên pru ai pê ní á chùm nôn follower bỏ ní cứ lăng đo tơ bạc buôn pon mà rồi mà phải buôn nè nó đa pê đai Ari bạc mơ chung mơ lăng bàn tay tớ ní á sạp tờ mì ở rõm thà on chơi thay khăn mình tên cứ khăn tờ can ca mơ nghe bị khí nè bỏ mình hề khí nè bỏ mình hề á mơ nghe nè mà đòn chỉ bị đòn mình chết chốp sọ tam chôn nè là hai tay mà đòn mà là hai nơ pê ní Ari á sạp tờ bay kỳ nật po rương ấy môi bà rao đai nè tờ xe là biếp thà nè hỏa khí nè nhóm mắt sọp tờ tụ bàn ca lại khăn á ta ở vậy để bụi dương miến hay nè mình miến tớ nhóm xong tô phong á nhưng mà chạp bà nè từng ốc khí tốc pra ca lai nâng từ lửa princess na để từ ca lai từng ốc nâng tư Ari từ xe mà lại bìm chân á từ xe rui hai có pop up tại mà đòn còn tại niên pop liếm á còn bên nè comment thay nên chỉ trơn về nâng á comment lần trong bài ekran tù xa bài vậy tới pop mui nâng á đôi chỉ tu do tại mà đòn á nè hai ca comment từng ốc nút lại cả nạ thà hai ở mấy còn tại ốc con tới thay cái thà khôn ai nâng cứ chia nạ kế nè kla tiết có ban cái thà Ari pop chân á cứ nằm bây giờ tại tiên ca chào bà đám tại bà nó có pon tại ba lang follower trơn pop à lâu nâng sẽ tại mà ai nạ tiết đấy Ari nè chẳng mơ phiền cái nào ấy mới được bởi cả lang to tới tiết pro ai phiền này bạn sẽ mặt hai nơi từng ở kia nơi trong video này đấy admin số mặc quần từ căn fan fan chia ra để bạn support admin nè tìm mối quạt mua sắm mưa sẽ thấy sát quạt hàng group riêng rồi admin là lo mưa nè trong mưa bài sơ sả bully đừng mưa cả zombie cha admin ác quần chia ra chấm pua can support hai chấm pua can sống admin là toàn hiện sàn giá thế nè fan chia bàn to quạt mua xem sọc lì cá quạt hàng ở hai admin liên kheng quạt bàn ác quần sắm nạp riêng celebrity love you admin cha ác quần chia ra love you too fan chia bàn to tiết quạt mua team sọc theory quạt hàng tất chất tay tua chun admin សម្រាប់រឿងមហិច្ឆតាតារាល្បីស្លាញ់សំឡេងអ៊ីនមានខ្លាំងៗចាអរគុណច្រើនមែនតែនហ្វេនជាបន្តគាត់សូមលាក់ឈ្មោះ
ចាអេមមានអគុណច្រើនហើយចំពោះហ្វេនម្នាក់ទៀតវិញគាត់ក៏បានសូមលាឈ្មោះដែរគាត់ថាចេញរឿងសេលេប្រេធីលឿនៗមកអេដមីនទាំងបេហ្វ័រស៊ីស្ទើចាអេមមានចេញជូនទស្សនារាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងហើយហ្វេនជាបន្តមកទៀតគាត់ឈ្មោះទូយឧត្តមគាត់បានអគុណអេដមីនសម្រាប់រឿងសេលេប្រេធីចាអេមមានអគុណដូចគ្នាហ្វេនម្នាក់ទៀតគាត់ឈ្មោះញៀនបូផាគាត់បានទៅសេថាស្រឡាញ់អេដមីនខ្លាំងណាស់ព្រោះពេលមើលសម្រាប់រឿងអេដមីនហើយសប្